Lilicim, iyi misin? Ayşe, öksürük başladı gene. Boğazım çok acıyor. Yanıyor böyle buralarım. Anladım. Ateşin yok. Sen merak etme. Ben şimdi senin boğazını yumuşatacak bir şeyler hazırlayacağım. Eğer geçmezse doktora gideriz, tamam mı? Tamam. Uyuyamıyorum. Lili'nin boğazını rahatlatacak ballı limonlu ılık bir su hazırlayacağım. İşte bal. Hay aksi, limon kalmamış. Ben en iyisi Leo'yu arayayım, bana limon getirsin. Alo? Merhaba Leo'cum. Tamam, merak etme. Hemen getiriyorum. Ben de o sırada su ısıtayım. Limonları buldum. Çabuk olmalıyım. İşte limonlar geldi. Teşekkür ederim Leo'cum. Hemen bir tanesini keseyim. Sıcak su da hazır. Önce bardağın içine sıcak su koyalım. Biraz bal. Ve limon suyu. Karıştıralım. Gidip hemen Lili'ye içireyim sıcak sıcak. Lilicim, al bakalım. Bu nedir ki böyle? Bu biraz ekşi. Evet ekşi, çünkü içine limon sıktım. Bol C vitamini. Hadi yavaş yavaş hepsini bitir bakalım. Boğazını yumuşatacak, iyi gelecek. Evet Lili, bir an önce iyileşmelisin. Bitirdim. Aferin sana. Şimdi öksürüğün azalacak ve daha rahat uyuyacaksın. Arkadaşlar, soğuk kış günlerinde dikkatli olmak lazım. Bol bol C vitamini tüketmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.